Мэдсүнэн бүлэг биш бүтэр гэр бүлэ Цэвгэж жэсэн цагэг толуул танад бэш дүүргэ Олэн чинэ бэрүү бэшрэй хама чинэ нүүргэ Бурүү гадзрэ таруу лама чинэ амдэр сүүргэ Чинэ амна сөрэн цаснас дэрэг сумон дүүргэ Амжилд гэдэг бэс таша бэ чамаг ола дүүргэ Эвдэрхэн машин шин бэнэ хамад намаг дүүргэ Карбу алун болу түргэ тэрэнэ бэйн хүүргэ Хама чи хүүргэ Зэмэй ора чама түхүүр Мэнэс бору юм мэдэг гэхтэй зүвүүр Чэнхэ алурчэд мэд сүүйг үмүүр Галгаран бунас нэг ол дунас чама түүн Гэчэ гэчэ шача мэнча толн үхүүр Нэдэг нод бэсэн drip drip water түүр Флог хэрэн зургай юм ум хайшэн үхүүр Яган огон гэдэг гүүн бэнлэн шуд лүүхүн Хама чама цолн нац бэвэ лимч нүүхүн Бүдүн бэндэг шавал цуух байхтай гэдэсүүх Шайлган төлін дуу харан юма зүүхүн Хамо дэндүү олдан гэхтэй төрүүг дотар цүүхүн Би бусда сүүрхүн гэдэг хүмүүсэс би үүрхүн Үүхүр тэргэр тулаа гүдсэн мини үүхүр мүүрүн Худлаа рэп бэста гүдэг шэлгэн барыг мүүрдүн Би замын хүдсүү тэгсэн бэста гүдэг үүрхүн Мэдсүүн нэм бүлэг бэшэ бэдэр гэр бүүлэ Чинээм нас өрін цаснас дэрэг сумон дүүр Амжилд гэдэг бэс таша бэр чамаг ола дүүр Эвдэрхэн машин шин нэнэ хамуд намаг түүр Харбу алун болу түрхэ тэрнэ бэйн хүүр Гадаад удацан хүмүүш бэг түүр засаг дүүргүү Гадны нүлэ алах бийн цонхны завсар шуургүүл Айвэлтай байд лүүшн мэд сүүй үүрлүүл Зорлог болу гүлэг мэн бэй зорлог нуда Чан гойлн бэш ал чан бийдэн Пада шаадыг чигрин шийдэг Гэчэ ши шаадыг бэстаг шийдэг Тэн алурч юм энтэч нийлэн шаадыг чад зараамэ Мүгдөрүү хийдэг форуға авчар ул үмдөх хийдэг Сэтэл сүү бүхүй ма бийлтэн ама Хорон бэстаг чэс иилдэг ама Аун бэ таан бүг чилдрэн ама Ношин цүл хийч мэн чилдрэн ама Шаангүй шийдэн чи дийлэн ама Альчин ча даманда бийлэн ама Эхэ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